Selamat tare minggu madihita saluhutna. Goar ni minggutta sadarion ima minggu apen na paupaton do topot ditopot di batado bangsona. Maridde mahita sebukede nomor 45 ayat sada do tulu. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar nyanakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni toddi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jehovah dihalungutur rohakku, ale debatakku, marhaposan tu hodo au, saunang paila au, asaunang marsura-sura akka musukku mida au. Dang tahe tagamon tarura manang isi sian akka nama kaposiho ali Jehovah. Say pahoton matuahu akka dalanmu, jala ajarhon tuahu akka bagasmu, sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasobba maimana, haleluya. Martangi ang mahita, ale amanami jala di batanami, namadok molyate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, na paluhon hami sian dosa doho sian hamatian, hupangi dohami, saya patiur jala rajai marohanami marhiti toddi parbadei, asa unang rohanami mida hamatian nai, urupi hami asalam hutadahami ibana raja nang roy si dodok dolma na dilihat portibion. Amen.
Pati ni debata di minggutta sadarion imasian Rom bidu 12 ayat 2. Jala unang be sarobang hamu dohot portibion alai gabe baru mahamu dung muba pikiran muna asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata ima nauli nahinorsonna dohot nasudenggan atong rak mangidugu ko mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Tapauduk jala tapasere marohata tatopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabagia jala nabonar parasi jara partar niroha jala nabasar duho samar pangulahi maroham midahami dibaheni saya sesa masa sudedo sanami dangadong nahupang sahon hami dukkon ni asin roham hati goran na pinatupan anak mudo nahu pangasaon hami tujulum di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokko ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laos tabigema bagabaga ni dibata taringot tu hasesan di dosatta. Adong do dihita situan ni malim na songoni na hudul isyamun na habangsa di tonga-tonga ni banu wagijang. Di bahani tarbahen ibana do panguluhan rodi ujung na akan nasadok rotu dibata. Marhiti-hiti ibana na mangulu di ibana tongtong. Asa ditangihon na sida hasangapon madi dibata na digijang. Amen. Di
Pistel jari minggon dene sian Yesaya bidu 22 ayat 1-5 tajahama marsika soring. Alani Sion dang tarbahenau sip jala alani Jerusalem dang uluahu popuan pai mabisar hati goranna songon sodang ni mata nyari jala hatuang songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi gabe tupal hamuliaun maho di tangan ni Jahuba, jala tupal harajaun di tangan ni di Batam. Ay songon rikko ni doli-doli mangaririt na marbaju, songon nido rikko ni akka anakmu mangaluliho, jal sang las ni rohani pangoli mida na niulina, songon nido las ni rohani di Batam midaho, ima sahatna, martua do akka na tumangihon hatani di Bata, jala naupiopsa, amen. Tidakon maha porsiotai songon nani tidakon dongata saha porsiaun di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jahuba ido ama parguguna saha tudusan na tumpalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai iman tubuhon ni si Maria na gabe-gabeya syatot di perbadia adorang soabua. Ido tuhata natumaon namerdit di pangumon sinatus nama tetarpajal doimana di hapun arsilang. Natua tu manatu. Nama hulak angulu di hari patuluhon. Nama naik du surgo lahudu tu samun di tebajahu. Amanai pargukuna satu dosani. Di simai mana pemamula sugut tutano. Mangumi halat na mangulu doho namate. Au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau banyak Kristen akan doh dihatai nama dok mula mangulu sugut daging hala nang mate doh dihanguluan na sora sudah
Tapi gema edde pujian na dibuan ni ina para di Kamis diuduti manod dohot pungan ama.
Tikting namasa di Huriata di Mingguan tanggal 21 Desember 2025. Na parjolo na naing marbagas. Tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu pabagason ma Yohanes Octaviaris Pangihuton Simbolon anak ni amang sahat maringan Simbolon nahinan tubuh ni inang Rita Evarida Borus Yahan ruas ni HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Sian Huta Komplek TWP TNI AL Jalan Teluk Tomini Onom Blok C4 nomor 10 Tolu RT 5 RW 10 Sia Ciangsana Bogor. Dohot Orana Novinawan Tri Boru Sianturi Boruni Amang Rajiun Sianturi Tubuni Inang Dermawan Boru Nababan Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Raya Kelapa Dua Wetan RT Pitu RW Walu nomor 40 Wik Sia. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 di HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna masuk pukul waluwip. Na paduahon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan madi tangyang ta aka ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di tikting ta. Seksi Kemasyarakatan. Sadarion Minggu tanggal 21 Desember 2025 mandok hatado Seksi Kemasyarakatan di Toluhali Parmingguan Dung Sidung Majaha Tikting taringotu lalu lintas dohot keamanan Nataru. Na patoluhon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan parhepengon Panitia Pembangunan Boima Tajaha di Warta Naung Tatiop B. Paupaton sumbangan sian ruas. Tajalodo sumbangan sian ruas ni Huriata ima roti kaleng 40 tolu pisis dohot minyak 40 tolu botol tu haporluan komisi kasih sian NN Wik Onom. Maulia tema di pasat Huriata tu keluarga naung manupahi tu hatama nama masu-masu. Na palimahon Natal keluarga. Hari Selasa tanggal 20 Desember 2025 di Patupa Huriado acara perayaan Natal keluarga di Bagastabe. Tata ibadah boima di Jalo sian situa Wik Nabe. Napaunopon parpunguan bodari parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus. Hari Rabu tanggal 24 Desember 2025 ima parpunguan bodari parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus. Di Patupa Huriado Parmingguan dohot jadwal pukul 10 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Batak. Napapituhon pesta parjolo parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus. Hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 ima pesta parjolo parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus. Di Patupa Huriado Parmingguan dohot jadwal pukul 6 WIB bahasa Batak dohot marulaon nabadia, pukul 10 WIB bahasa Batak dohot marulaon nabadia, pukul 10 WIB bahasa Indonesia marulaon nabadia. Na pawaluhon pesta paduahon parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus. Hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 ima pesta paduahon parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus dohot Natal ama ina masuk pukul 10 WIB. Napasiahon boa-boa. Hombartu program kerja ni Huria tahun 2025 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasat bema pelan tahun tu Huria godangna 500.000 per tahun manang marhite situa Wik Nabe. Goar ni ruas naung pasaton boima tajaha di warta jemaat. Na pasapulhon ruas namoding. Nunga marujungolu ruas ni Huriata ima amang Mr. Oliando Hutajulu manang opu pentagondoli umur 80 tahun hina baluhoni inang sonak tiasa Melina Boru Panjaitan inganan nasida di Kelapa Dua Wetan RT Sada RW Onom nomor 55 Wik 5. Moding na di hari Minggu tanggal 14 Desember 2025, tu udean di hari Rabu tanggal 17 Desember 2025 di TPU Susukan Ciracas.
Na paduahon inang Tinur Boru na 70 manang opunisi Alenia umur 72 tahun tadingani amang M Sinaga Nahinan ingana nasida di Jalan Gang Nangka RT Sada RW Onom Kelapa 2 Wetan Week 5. Modingna di hari Kamis tanggal 10 Desember 2025 tu udean di hari Sabtu tanggal 20 Desember 2025 di TPU Susukan Ciracas. Acara marningot ruas nihuriana moding jongjong mahita saluhutna. Ujung pardalanan ningolu ni dongataon laos paingoton hita dosude nang hita pe disadatiki tong dosongon nasida ikon moding. Alani toktong mahita marpa kirimon na mangulu saleleng di Portibion. Jalasay hobas manang sadihari pehita lao manadikon tanoon. Taingot mahata nitu hata di pangukapon 14 ayat 10 tolube. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani. Olat nion tutu di doktor dii. Masohot manasida sian parukilon nasida. Ay namangihut matu nasida niula nasidai. Tabuan ma sude keluarga nang sisolhot na tininggalhon ni dongata nang jumolo modingi asa anggiat ma tuhata na mangapuli nasida alani martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Songonima tikting di mingguta sadaryon, akatikting na mangihut boy mata jaha na tarsurat di warta jemaat, manang marhite barkot na adong di bangku gereja. Di pasahat matik itu seksi kemasyarakatan Lao Madokata. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita amanginang ruas ni Huriata HKBP Cibubur. Minggu naro masuk mahita tu perayaan Hari Nabalga di Huriata ima pesta Natal. Jala menurut informasi nasihat tu kami, situasi ni keamanan ni
negara tahun dalam menyambut Natal cukup kondusif, jala perlu kita waspada. Adong piga-piga hal nanaing pabotohonon nami tu tonga-tongata na parjulu molo tu gereja kita pangiduan nami sistemna diantar atau di drop molo boi naik kendaraan roda 2 mahita mengingat lahan ni parkirta na cukup terbatas. Unang ma nian alani na berebutan aka tempat parkir gabe adong aka kemacetan. Jala diperlakukan jalan menuju ke gereja satu arah. Molo sian arah jalan AMD disarankan tidak melewati. Masuk sian Pitu Cibubur Indah. Napa dua hon tahindari mabuan barang bawaan yang cukup volumenya besar, dohot barang-barang na mencurigakan. Napa tuluhon Raphita mengawasi, menjaga di sekeliling kita. Moladong akka hal-hal na perlu si tindak lanjuti otna tu situat tama tapabua asa dipasahat tu akka na berwenang. Na patuluhon na mangihut ma perlu pabotohonon nami itu damang dainang perayaan Natal tahunon huperkiraho kami cukup rame alani aka namasa di bona di pasogita jadi diprediksi cukup antusias ruasta ro tuhuriat tahun alani toktong mahita rak majaga dia ka situasi ta baik di parsaurata di dalam maupun di luar gerejaon alana molo nahu rekrut kami adong dosian warga sekitar lau bantu huriata di nama ngurupi kiamanan ni gereja tahun dapat tuduh mamang sikap ta na unang gabe perguncingan di nasida. Jadi hurang lobi manginang pakateon namion tuatama napasikopon mau lihat horas marita. Tabi gemakur nani wani wit 10.
Maredde mahita sebut gede nomor 40 sada do namangihut laos tapasaha mapelean sada A do sada B. Los biburu habuna nati gunoi nong rodu rajamuna mambuan tuai dang marpanggur tapi anggodi arorona aloi tukno gogo
Ameni debata na sumurug siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu atpenna paopaton imana tersurat di buku Evangelium misi Lukas bidu bidu sada ayat 17 sahatu pitu pulusia. Lukas sada ayat 17 sahatu pitu pulusia tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Gokto di parbadia masih Sakarias amanai gade manurirangi mak pinuji matuhani debatani Israel ala ditopok bangsona jala dipatupa haluaona di patidang godihita taduk haluaon di bagas ni si Daud na posonai hobar tunahinatahonna marhite sia soara niaka panuriranga nabadiai sia narobi haluao sia nakamusutta dohot sia tangan niaka nama kosomihita lau mangasi akamata marningop padanna nabadiai ima warina nani warihonna di sia barham amatai paboa leononna tuhita asahita marhalado diado panai sopola marhadiara be dung malua hita sia tangan nya kamusu marhabadiaon jala marhatigora diado panai salele kita mangolu ia hoa naha targoar mapanurirang nginatumibul ay patujolo ni bohi ni Tuhani doho paturehon akkadalanna lao patadahot tu bangsona haluaon marhite sian hasesani dosa nasida hinorhon ni pangasini debatata ay binainido rona bicar siang gijang manopotita lao sumodangi akana hudul di bagasak kahulumun akka nanilinggoman ni hamatean patongotol lakata tudalan hadameon ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hata narak marpungu di minggu tasadarion selama apemma di hita saluna selama apemma di hita saluna goari minggu tasadarion ima minggu atenna paopaton songon na taida galak manuai ngopat lili di tonga-tonga ni huriata apenna marlapatan managam manomu-nomu paimahon haroroni Kristus tu portibion minggu sadarioma minggu apenna paopaton jala minggu apenna parpudi di hita di tahun 2025 on
nanaik saha mahita tu parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus manang Natal. Di minggu Advent na parpudi sadarion naik pakulingan itu hatta hita marhite ede puji-pujian manang Benedictus ni si Sakarias. Jadi akamanginang turpuk natajahanakin ima ede puji-pujian ni si Sakarias. Suku-sukun buasa marede puji-pujian si Sakarias di buku Bibel taon. Hamua kadongan najolo leleng gomardonga saripe si Sakarias dohot si Elisabet. Alai sahat tunamatua nasida satabi nanggosada danak dangadong di tonga-tonga ni keluarga nasida. Niasa satoki doro suru-suruan di debata. Pasahaton hata tona di debata tunasida. Madok naik tangi honon di debata matang yang nasida. Naik tubuhan anak masih Elisabet. Naik marlas niroha manasida. Maria iya manasida. Hape sahat tunamatua. Sahat tunauanon nasida. Dangarok sorang. Yanak ko di tonga-tonga ni keluarga nasida. Aut halak batak kias si Sakarias. Ranga godang jolma makusi potibana. Tinggal homa si Elisabeti. Arong goy saburu si torus. Aut cugari jolma biasa songok kita o si Sakarias. Ranga dohonon na tusuru-suruani. Holak kata reho. Sian na julu ditangi ho dewata. Sian na julu marlas ni roha maho. Alay sahat tu sonari. Dangadong. Lapatan na. Sude akaidang diulahon ibana. Botul-botul tu porseado si Sakarias. Dangadong na sotat patu pa dewata. Porseado si Sakarias. Pasahato leanon ni debata. Yanak ko di tonga-tonga ni keluarga nasida. Halak na bonar, halak na setia, parhuria na tulid do nasida na dua. Dangolo nasida munggil di hapor seon. Alayak kamanginang hapor seon ni si Sakarias dang manahar ro di ujung. Hapor seon ni si Elisabet so di tonga dalan. Dinaro suru-suruan Gabariel pabuahon naong ditangi hodebata tangiang nasidai agiotik dak porsea besi Sakarias agiotik dak siap beturohana nanaik tubuhan anak naung lansia satabi dak porsea benasida di baga-baga hata na pinasahat ni suru-suruan ni debata ujungnya gabe ngungu, gabe bisu, gabe tidak bisa bicara si Sakarias. Sahat tuha seorang nyanakon. Hamuna kadongan dung dapo ditikina, dunggo ditikina, tubuhan anak masih Elisabet. Guarai setahe, isedo guari anakon masida. Si Johannes Padidi. Dungi takasma di berek si Sakarias. Belgani pasu-pasu ni Tuhan. Naugsaha marhiti haso sorang yanakon. Doho nanaing lianon ni debatamu setu portivion. Manuru anak anasasadai. Lau paluaho jolma. Alani gabe mare de puji-pujian masih Sakarias. Iman waik turpuk tadi wagasatikyon. Hamuna kadongan. Dia maede puji-pujian ni si Sakarias. Na parjolo sahali nakidyaya ono pulualu. Pinuji matuhani debata ni Israel. Ala ditopo bangsona. Dipatupa haluaon. Dipatidang taduk haluaon ni bangsona. Hamuna kadongan sadatiki.
Diberek si Sakarias ma balgani pasu-pasu ni debata marhite haso sorang ni si Johannes ibana mapatujulo ni Tuhan itu portibion ujunga dung dibereng ibana muka ma ngungunai boy ma ibana markatai disima ibana mamuji pasangapod debata hamuna kadongan mangihutos si Sakarias dilihat dewata kapasu-pasu na godangi marhite haso sorang anak ko dinasida sadana pinaimani dewata asa dipuji do dewata alani do asa marede puji-pujian si Sakarias diturpuk taon dipuji ibana dewata dalam nama kamuliatehon balgani pasu-pasu na pinasaha i dewata di pasaha dewata haso sorang isi Johannes sadada dana di tonga-tonga ni keluarga nasida. Dia nusi dewata ditangi hod dewata tangiang ele-helik pangiduan. Alani tak kasih sadari si Sakarias holan alani asido hot tolongi rohani dewata ro. Boy sorang sahat si Johannes di tonga-tonga ni keluarga nasida. Alani do asatu dewata ibana marede mamuji pasangapod dewata. Hamuna kadongan odona parjulu sahali nanaing dohono ni turpuhot tuhita di nanaing masuk mahita tu pesta Natal parningotan hari hati tubuh ni Tuhan Yesus. Dakola di si Sakarias adok pasu-pasu di pasahat dewata. Di hitaope naguda nga pasu-pasu di pasahat dewata. Hitabe mamarningot akadia pasu-pasu di pasahat dewata di ngoluta. Hola boy pehita satta di marhosa dak tarasa belgani pasu-pasu ni dewata. Hola boy pehita nak kimbardala tugari jaut dak tarasa belgani pasu-pasu ni dewata. Naguda nga jolma di portibion dang boy be mangalaka dang boy be mardalan. Hape hita boy sahat tugari jaut. Au cugari adong maddo isenaro tujang senilia sa 5 juta bi sahala inna budu pehita marikat atak kamang budu pehita marikat bani par duket talau tu siate pinomak budu pedo hono tak duhuk daweda lapatan na sehat do pehita daktara sabel gani pasu-pasu di pasahat dewata tu hita dilihat dewata kayana kona kapahupu di tonga-tonga ni keluarga ta boy hita sehat sahat tunuaeng dakolani dilihat dewata kasih pangano parabito di tonga-tonga ni keluarga ta nagudanga pasu-pasu di pasahat dewata alani marhite puji-pujian ni si Sakarias diajak kita dohok mahitaon mamuji pasangapod dewata dalam tamak kamuliatehon aka pasu-pasu na pinasahat ni dewata tu hita mangihutos si Sakarias dilihat dewata pasu-pasu na belga nagudangi dang narong diharap po Tuhan sa kita. Huliam majo pasu-pasu di Sakariason asa iliano jo mas diaw na sa belganigari jarang diharap po Tuhan tay. Huliam majo gajang umurina tao na sa iliano jo mobil na marganay diaw dang diharap po Tuhan tay. Alay sada na niharap po ni Tuhan ta. Dilihat Tuhan akapasu-pasu na gudang itu hita. Asa tapuji do iban. Hola mamerengin na manginang dapat mana setiap saat kau keluar hata pamujio siapa mangatau alai taida magudang idong ata halak Kristen sahali tulubu lepe dakya haruar hata Yesus siapa mangana sahali saminggu pe dakya ibana mamuji pasangapot Tuhan hape holani do hape nani harapon itu hata tu hita dilihat Tuhan akasilas ni rohana gudang itu hita asa tapuji diban hujah di majalah adong inan nguang rumah sakit di Perancis ni ani hitau pe gudang go rumah sakit alai parhebat ni rumah sakit na di Perancis on ngai wo to rumah sakit on sedia liling ngai umur hina marsahiton anggo hira-hira ngada potikina dak pola biat taribai badak doho bal septuson toridok ngama nga pature hamu majabuna nga buat kamu mamulak lapatan na bahola komputer rama mangguit dang nabui makatay na marsahiton holak kosa na madong alay nabui pi pagajang-gajangon nanggo sa jomay hosa ni na dua-duay ba mungkin adok sipay mon na
siap budan na siya silibatate. Alay dohot siara tamang, ikoman horhosa, 600 juta sajong. Bayak ko kamu jamang, hita bebas marhosa, sa guguni-gugun at tabayin, dangarong nakebrata, dang martuhor. Hape halahan, manu horhosa, 600 juta sajom. Bau cugari hita manu horhosa, 600 juta sajom, kota Jakarta peboi tupur. Godang ngai pasu-pasu di pasahat debata tu hita. Alani tapuji ma Tuhan. Tapuji ma debata. Dalat tamaka mulia tehona ka pasu-pasu na pinasahat ni debata. Ido nani ula honi si Sakarias. Macai belga pasu-pasu di pasahat debata tu si Sakarias. Di palu meho debata sadada danak si Johannes di tonga-tongani keluarga. Dangalani gogona dangalani malona. Alayalani asidoho tolongi rohani debata. Alani do diterpuk tahun. Marede bana mamuji pasangapo debata. Dalam nama kamulia tehon. Aka pasu-pasu na pinasahat di debata. Na padua hon nanaing dohonon ni si Sakarias. Halak na betul-betul manada pasu-pasu na pinasahat ni debata. Patut ikos sidok mauliate tu adopan ni debata. Dohot sabaliknya. Jolma na maol madok mauliate tu debata. Ima jolma naso parduli. Dia kapasu-pasu na pinasahat ni debata. Di turpuk tahun marede si Sakarias mamuji debata dalam nama kamulia tehon akapasu-pasu na pinasahat ni debata. Dakola si Johannes haso sorang yanakon na naik si hamulia tehon ni si Sakarias. Alai disadari si Sakarias patujolo perintis dalam ni Yesus dope si Johannes. Rodo pe Tuhan Yesus lau paluahon hita jolma. Hamu akadongan sada tugas pokok haroroni Tuhan Yesus tu portibion ima paluahon. Ido asa si palua guara. Paluahon ise paluaho bangsona. Paluaho kita. Paluaho sia dia sia dosa hamatian. Dung madawo puta siaram na perduli tu dosa. Sudah hita kapaparana nunga tubu mangulu di bagasa dosa. Sudah do hita merdosa. Alani dosa tai hacita ay ngoluta di hasianganon. Jalai komate do hita. Takas do di bereng debata kana hacik na tadopi. Asido rohana mamerek kita. Alani do asa disuribana anak anak sesadai. Lau palua hokita. Nunga di palua tu hata hita marhiti hama matena. Alani akahala na malua do hita. Sia dia hita di palua. Sia dosa. Mate do pehita, mate do hita. Ayu patino horidosa do hamatean. Atok sia dia hita di palua. Dakka matean ibe ujung ingoluta. Alai hangolua sisa leling. Sia dosa di palua Tuhan kita. Roh Tuhan Yesus di patidang debata taduk haluaon lau palua kita. Alani macai balga pasu-pasu asido hotolongi rohani debata. Nabi nereng isi Sakarias napi nasahat ni debata tu hita. Alani doa samare debana mamuji pasangapok. Hamuna kadongan turpuk tahun naing mangido tu hita. Asa sude mahita marede mamuji Tuhan dalata makamulia tehon akapasu-pasu na pinasahat ni debata. Nanaing dohonon na tabay mangulu taon gabi ngulu si puji debata. Manang na di dia hita mangalaka manangahan na taula sigano pari tabay mangulu taon gabi ngulu si puji debata. Sudero na di ngulu taon holan asido hotolong rohani debata. Sudero narong na dihitai hola pasu-pasu siad debata. Agiasa dadang arong alani gugot talani malot talani morata. Holan alani asido hotolong rohani debata. Alani tapuji maibana. Songod dia hita mamuji pasangapon ibana. Nama muji pasangap Tuhan dohita. Nama kamu leto pasu-pasu ini Tuhan dohita. Molo ringga sita madohot ya kapar mingguan na pinatupani huriata. Nama muji pasangap Tuhan dohita. Mola talea tikitai 5 minit pesadari martangi yang makatai dohot debata di ngoluta. Jadi akamang enak saya mudah-mudah kuhudok ijamita kudi huriaon. Isi hicat kita manugut nayate. Unang jotor merdalani hita.
Sia sudu kesehatan pe disarankan do hudul johita satokin. Dina huduli hita manginang martangiang johita tua dopan ni debat. Tabajo tekak di ngoluta. Anggo sadarion akaulau moni rohani debata mana huda di ngolu. Teide jo adongo perubahan si anak kana Somali pasti ada perubahan. Saya natabani Tuhan itu akapasu-pasu. Akasilas ni rohani hita kana mangulah moni rohani. Tabai tekak di ngoluta. Akalo moni rohani debata na huda di ngoluku sadarion. Akaulau na maralo tulomoni rohani debata ikoku padau. Ninna hita jo. Unang maju akana negatif tapi kiri. Angguan noni koku janggule ibana. Unang jotor songoni ate. Angguan noni koku takko jo pisang ngai. Unang jotor songoni. Alayak kaulau moni rohani debata mas. Nama muji pasangat Tuhan dohita. Molo ture dengan pardalanan yaka keluargata. Molo saya lalak bope merbedai yama rohotina di tonga-tonga ni keluarga. Pertuba pengameila merbedai yama rohotina di tonga-tonga ni keluarga. Apalagi kita par Jakarta. Molo saya lalak bope merbedai masyarakat Tuhan ama rohotina. Tetangga Islami pe boto madok keluarga si puji Tuhan keluarga. Alani nama muji pasangat Tuhan dohita molo reta ture sauduran ama rohotina. Borhat tu gereja marnatal dohok marminggu. Nama muji pasangat Tuhan dohita. Molo sudehi taon mangarahon akayanak kota. Asarona sida marsaur di tonga-tonga ni huriat. Tumagod doi gereja marmiami akayanak kota daripada dia kabonani sawitan. Alani nama muji pasangat Tuhan dohita kamanginang. Molo dohot kita majujui nasida. Asa borhat nasida tu pergereja. Turpuk jami tata sadarion mangigil tuhita. Godak pasu-pasu di pasahat debata. Tarlobi marhite haroroni Tuhan Yesus tu portibio paluahuk kita. Patut hita ikom mamujibana. Dilihat debata ka pasu-pasu na godang itu hita. Patut ikok kamu lihat honotai marhite na mamuji pasangat ponibana. Dilihat Tuhan ido pe pasu-pasu silas ni rohai di hita tumain. Dilihat Tuhan hidup ya kagajang niu murah kasih pangano para bitor dihita. Alani tahamu liatehon marhite naring kasita mamuji pasangat poniban. Dak pola mudo pita di aspalam mamuji pasangat Tuhan. Alaida mamuji Tuhan dohita. Molo ring kasita marede martang yang mamuji bana. Alani akamanginang tapake mangoluta napi nasahat ni debatai gabi ngolu si puji bana. Manang na mekkel pehita, manang na mangalak pa pehita, manang aha penatabereng di nguluta di hasyanganon. Tapakke mangulut taon, gabi ngulu si puji Tuhata. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa diban wagijang, mauliate puji-pujian di sobbahor rohanami Tuhan, nunga di pakulingi hohami marhiti hatam na badiyay. Suatu mahatami itu agak sarwadot pikiran nami. Asa marurak merperbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabe tukot sulu-sulu di hami. Lau manguduti ngol-ngol nami tu akatik kinanang ro. Nak tu akatik kinanang ro pe Tuhan. Tok-tong ko pe sihol rohanami. Tok-tong matuhapa kulingi ngolu nami. Asa hatami Tuhan nagabe hadang. Abatabat di ngolu nami. Asa onang manibil hamis ya dalam munasitongi. Ale tu hadebata manami na marhabang sa diban wagijang. Di minggu nami sadari tu hakuwa kami tu adopamu. Akka pardalanan ningolu nami dohok keluarga nami. Asiro hak Tuhan. Iring-iring togu-togu akka pardalanan ni keluarga nami bi. Pada wakarsak, pada wabatabat, pada uparsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akka pasu-pasu akka silas ni roha dihani. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nangakayanak ko nakapahopu Tuhan naok pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia beda sida maringanan na daw manang nazonok siya kami ramoti na sida sa luhuna. Molo di baga sa parsikola na kayanak ko nami Tuhan nasiroham ramoti na sida. Laubor hado lamulak sa parsikola na. Bukaro hado pikiran na sida. Asa takas di atusi na sida. Akaparsazara na pinasahat ni guru. Molo na mga luluy karejo akaya na ko nami Tuhan nasiroham. Sa ipatongo matuhan akapar karejoan na hobartu na sida bi. Asang giat doho marolopolo marlas ni rohan ang nasida mamujiho.
Molo naung dapok karejo pe tabay silas ni rohay. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam di tadana sida sido tolong. Atau ko matuhad dongan nami mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Baik nak kabagas nami Tuhan bagas silas ni rohay di hami lumobi mamujiho. Juluani hami Tuhan dia kadalan anak sidalan nami. Juluani hami dia kaulau anak siulau nami. Juluani hami dia kepikiran anak si pikiran nami. Unang loas sami Tuhan mangalaka somar donga doto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami. Suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion. Nunga hutangi ho kami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huria. Godang nanak si pangidon nami. Godang nanak si halas sonon nami. Si hamulate honon nami tuadopamu. Tarlobi ma Tuhan. Disakap rencana ni anak dohok boru ni huriam. Dinamar sakap nasida naing mamuka pardonga saripe oto akatiki na naing ro. Ima si Johannes Octaviaris pangihuta si bolon. Doho oroana novi nawan triboru siaturi. Asiro hap Tuhan disakap rencana ni anak dohok boru ni huriami. Sai pasu-pasu manasida Tuhan di hari Nabi Nuhul lasida. Pakai mahuriam name metoh parhitamu mangapeho pasu-pasu nasiako. Asa gadiri penatar pasu-pasu re pena berbahagia marlas ni roha nasida tu akatikin anangro. Nak tu akatikin anangro tabaya kasilas ni roha di nasida. Asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan ragam ya kapakobasio pelayanan anak patu pau ni huriam di bagas saminggon. Tarlobi ma Tuhan Natal keluarga. Natal parjolo, Natal paduahon, dohot akalatihan-latihan kur, suak songoni tuha sermon BPH dohot parhalado, nanaeng hubasan ni huriam di bagasan minggon. Asiro hap tuha di sudia kaulau nanak si hubasan di huriam, mangido hami tuha dongani huriam patu pahos saluh nai. Padawa kaulau ni sibolis molotungarong nanang manggugai huriam. Asanggia sonak sohari ribuan marlas ni roha hami toktong mamuji pasangapok. Suak songon itu hadi minggu nasadarion huhamulate hokami tu adopamu subangan nasahat tuhuriam marhite subangan NN ima roti kaleng doho minyak makan nadi pasahat tu komisi kasih lam tabai Tuhan akapasu-pasu silas ni roha di amanami nanami keluarga napasahat tok kamu subangani asanggia to akatikin anangro toktong marolopolo marlas ni rohana sida mamuji pasanga poko. Suak songoni Tuhan nang di minggu nami sadarion. Huingot kami kadongan nami macatorot dongan nami Tuhan marningot ulang tahun nasida. Urang tahun hatutubu dohot ulang tahun pardonga saripeon. Takasu sadari hami Tuhan. Tuk pasu-pasu baka umur nagajang na pinasaha mu di amanami dohotinanami. Alan itu hamang alopitanga kami maka melihat oh pasu-pasu mi. Jala mangido tu akatikin anangro. Lam tabaya kapasu-pasu silas niro hadinasida. Tabay hahi paso doho gajang umur. Asanggia marhitesian itu halam di tadanasida asido tolong. Suak songoni matu hadi minggu nami sadarion. Macai torok ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Tarlubi matu hadisi Alesia boru pangaribuan. Wek pitu na tongon wengok nami di rumah sakit haji. Nang dinanami inang we pardede boru turnip we walu. Na tongon wek pemuli hadi tonga-tonga ni bagasna. Nang dinanami inak padita sitopul. Boru sitorus we walu. Na tongon wek pemuli hadi tonga-tonga ni bagasna. Asiro hatu hadia manami dohotina nami na di bagasa parsahitoni masih hollo pehami tu hal liano makagajang nyumur liano muhamalumon asanggia tu akatikina nangro rapa mi toktong marolopolo mamuji pasanga poko alani tu hasurduk kota ngamuna badi nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami na marsahiti asanggia marhite tangami Tuhan sahat hamaluma pasu-pasu nasako itu nasida jala tumibu hami marlas ni roha mamuji pasanga poko suak songoni ma Tuhan huwa kami tu adopamu keluarga na di bagasan arsak parkiron naung jumolo nyalamu ama nahina holongan nasida sia tonga-tonga ni keluarga nasida ima amanami Mister Oliando Hutajulu
na marujungolu di hari Minggu na salpu tanggal 14 Desember. Suak songoni di keluarga ni nanami inak tinur boru na 70 na marujungolu na di hari Kamis tanggal 10 Desember. Asirohap Tuhan di sude keluarga sisolho na tinadik konya kadongan nami naung jumolei. Suruh todim na badiaman orang rohado pikiran nasida. Asa unak saya tu matangi sunang mangadung unang madeli nasida. Alang gak makirim nasida Tuhan. Dia kahaluaon, dia kapasu-pasu, dia kasilas ni roha. Na naik patongono mutu nasida tu akatikin anang roh. Apuli rohanya kana marsak. Tabayak kasilas ni roha. Asanggia marhitisian itu halam ditada nasida asido tolong. Satokinai Tuhan naing mula be mahami madapot tonak kebagas nami. Asirohap Tuhan dongani ramoti hami di perdalanan. Pada wakabatabak pada parmaran. Palas rohanami Tuhan. Boy pajupang dohotakan awawolongi hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga di bagas nami. Dongani ramoti pasu-pasu hami saluhuna. Tuktuhi roha doho pikiran nami. Asa saya masih hami. Romar pungu marsaur di joromon. Jaloma Tuhan helek pangiduan namion. Mar hite-hite guarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwede nomor 45. Laos tapa punguma peliata. Marede mahita. Asa
tae deho na ya pitu laos jongjong mahita. Hosiana anak ni ibadana gadi jurma topot mahuriami asasay tuptok martua sarap madikurbi Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroa ni saluhut silele na denga dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hutchus di julum. Pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaumu. Di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hadebata amanami para siroha hasangapo kamuliao doho puji-pujian madiho rodi salilingi-lilinga mauliate marohanami diho alaniasi ni roham doho tolongi roham ai disuruhodo anak munasasadai asamalu anak gidong goma musia dosa nabi namarlas ni roha doha minuaeng di bagasak kaserepon ni roha marningot haroro ni anakmu dohot hapapatarra tulia Portibion. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami anak ngidebatana mangului pinuji maho ala niasini roham ala dipatutoru hodirim gabe saur ho tuhami jol manalea asamalua kana pinilimu sia dosa nasidabi marlas ni roha dohami nuaeng jala mauliate marohanami marningot harorom mangibati hami saitopo mahuriam jala pature mai baini nganamu bongoti marohanami parbadiai jala patiur masaluhu nai marhite-hite soddang ibarita nauli asa hubasami paimahon ari harorom nasangapi sai pasu-pasu manamangonggomi hami doho saluhu raja ni halak Kristen sai soddangi jala pasu-pasu masaluhu padita guru situa evangelis dohot akan napaturehon na marsahit asa margogo na sida mangaramoti huriam sai sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu apuli makana marsak urupiak kana targogot doho na marsahit sai patiur malakka ni nalaumate asa torang rohana manopot hasonangani sai topo madongan nami na dihahulumon pabicar mabarita nauli tunasida asalam tabak kana porsea doho na pasangapoko diari harorom nasangapi amen. Alea manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai ro maharajaumu sai sau malomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang leo matuhami sadario kangolua siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni donga namar dosa tuhami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna arajan doda gukun rodi
pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaor ho madame na tuto di munabi. Shalom, horas marita salutna.